kohe oleme rühmadega täpselt poole peal, sest järgmisena tulevad siia suurde ringi tõuparimad koerad ehtsi viiendast rühmast. Ja nende seast kõige ilusama Best in Show tarbeks valib välja Harri Lehkonen Soomest. Ja palume ringi Ibiza Podenco Karmi Karvaline, Varao koer, Alaska Malamut, Thai Ridgeback, Krööni koer, Siberi Husky, Euraasier, Samojedi koer, Chow Chow, Hall Norra põdrakoer, Lappi porokoer, Soome lappikoer, Keeshond Wolfspitz, Mehiko karvutu koer keskmine, Pasenji, Shiba, Jaapani spits, Mehiko karvutu koer väike, Saksa keskmine spits, Lääne Goethe spits, Saksa väike spits ja Pomeranian Gabu spits. Now we have all best of breed dogs from group number 5 in the main ring. Ja kogunemisalal ootame kõiki tõuparimaid kuuendast rühmast. Please all best of breed dogs from group number 7 go to the breed judging ring. Võistlemist jätkavad Varao koer, Akita, Krööni koer, Siberi Husky, Soome lappikoer ja Pomeranian Gabu Spitz. Suur-suur aitäh ülejäänutele! Varao koer. Akita. Krööni koer. Siberi Husky. Soome lappikoer ja Pomeranian Gabu Spitz. Meie kohtunik tänab kõiki osalejaid. Our judge will say thank you to all of you. Ja kui rosetid ka saabuvad, siis kuulutame välja kõigepealt neljanda koha. Neljas koht, fourth place, võistleja numbriga 723, Soome lappikoer, Finnish Lapphund.
kolmas koht, third place, võistleja numbriga 637, Siberi Husky, Siberian Husky. Teine koht, second place, võistleja numbriga 705, Kröönikoer, Greenland Dog. Ja viiendast rühmast Best in Show'le läheb Vaarao koer. Suur aitäh ka Akitale ja Pomeranian Cavuspitsile.